Ruman, famia, amigu i kontaktonan di boso kanal Palabras Actualizadas, un Pasku di Resurekshon bendishoná den gran manera pa kada un di boso i boso hogarnan. El a resusitá ta título di nos devoshonal. Mundu kristian ta rekordá awe e dia di speransa i gran konfiansa den e plan di Dios. Nos teksto di meditashon ta bisa nos lo siguiente awe, E no ta aki, el a resusitá, manera e mes a bisa ku lo sosodé. Bin mira e lugá kaminda su kurpa tabata poné. Mateo bintiocho, versíkulo seis. Skritura a profetisá e nasementu di Hesus i mayoria di su akshonnan riba kara di tera. Tur e profesianan aki a keda kabalmente kumplí durante su estadia riba e mundu aki. Asta su morto a keda presentá ku hopi detaye den e Palabra di Dios. Di otro banda, Hesus su resurekshon tambe a keda presentá den términonan komprendibel na e pueblo di Dios. Hesus mes tambe a splika su disipelnan ku lo e lanta for di morto. E teksto di meditashon ta referí na e momentu kaminda un angel a splika Marianan ku a bai na e graf di Hesus, probablemente pa dun'é tributo. E resurekshon di Hesus ta krusial den e plan di salbashon, pasobra e ta e solushon pa nos problema di morto. E ta e konfirmashon di Hesus su viktoria riba piká. E ta fortifiká nos speransa riba e promesanan di Dios. Ku otro palabra, e resurekshon i asenshon di nos Salbador mester duna nos firmesa den fe pa ku nos konfiansa den tur e promesanan di Dios. Pasobra, sin nan, tur e promesanan ku a bini despues di e sakrifisio di Hesus no tin sentido. Pa esnan ku ta sképtiko tokante e asuntu di resurekshon, nos mester mustra ku e relato bíbliko ta duna nos di konosé ku Hesus a aparesé na diferente grupo di su siguidornan. Primeramente na su apòstelnan. Na di dos lugá, na un grupo di mas ku sinkushen siguidornan. I na di tres lugá, na un di su persiguidónan, Saulus. E prueba di su resurekshon ta e echo ku esnan ku a mir'é, papia kuné i tabatin interkambio kuné, tabata dispuesto tambe pa muri pa e mensahe tokante di dje. Ku otro palabra, su resurekshon ta kapasitá yunan di Dios pa asta entregá nan bida manera nan Salbador tambe a hasi. Nos kier kurashá bo, mi ruman, pa no duda den e promesanan di Hesus su pronto binida, pasobra e base pa su regreso den e nubianan di e shelu ta den e echo ku e a resusitá. Esun ku a derotá morto un biaha lo bin atrobe pa buska esnan ku a pone nan konfiansa i speransa den dje. Debí ku e graf a keda bashí, esei ke men ku desesperashon no tin e último palabra. Debí ku Hesus a resusitá, esei ke men ku piká no por tene nos mará pa semper. Debí ku Hesus a resusitá, esei ke men ku tur esnan ku kere den dje tin speransa, no solamente pa awe, pero tambe pa tur eternidat. Pasku di Resurekshon no ta simplemente un fecha pa rekordá un evento históriko. E ta un yamada pa biba den fe, pa laga duda atras, pa warda riba Señor ku mas seguridat i pa sigui deklará ku Hesus ta bibu. I Kristu ku a sali for di e graf, pues, e Kristu ku a sali for di e graf ei ta e mesun Kristu ku awe ta intersedé pa nos den shelu i ku pronto lo bin atrobe. P'esei, no laga situashonnan di bida kita bo bista for di e bèrdat aki. Hesus ta bibu. I pasobra e ta bibu, ainda tin speransa pa bo kas, pa bo famia, pa bo futuro i asta pa bo propio salbashon. Yamada final ta, Awe, laga nos renobá nos konfiansa den e Kristu resusitá. Laga nos no ta solamente selebrá su resurekshon ku nos boka, sino tambe ku nos forma di biba. I si ainda bo tin duda, miedu òf ta kargá den bo kurason, bin serka Hesus. E graf bashí ta e prueba ku no tin nada impusibel pa Dios. Nos orashon final ta, Señor Hesus, nos ta gradisí bo pasobra bo a derotá piká i morto. Danki pasobra bo ta bibu i pasobra den bo nos tin speransa sigur. Fortifiká nos fe, kita e duda for di nos kurason i yuda nos pa biba tur dia den e seguridat ku bo ta bin atrobe. Bendishoná kada persona ku ta skucha e mensahe aki. Den bo nòmber, sí, den bo nòmber santu nos ta pidi, gradisí i alabá bo. Amèn i amèn. Bendishon, mi ruman, e mensahe ki ta yega nos pa medio di bo kanal. Palabras Actualizadas.